Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang ke mangpon Karbi Anglong along sports culture ke paman ponji pualong pachetondun si korkanti ame simati man ke Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso sitami ame thang constituency along ke pathu anat kangthur ponji along sports association atumalong pen kedanglok prek jam aklap atumalong kacherapdun kaiketa aphi churuiri bangsoang thek keklang pontu lake tekelangjun Malongari ahawar cekso langso LP School pathu aklamalong akinang sot football goalpost nang jipo hawararat ke pachinia tengpen tongsekot pen Dokmoka Municipal Board Ward Commissioners Salongki Tiso lapen Radhika Ingtipi atuma phan kitherthep goalpost ke pasompidam Kedamtang chitini phai kretrogarni tekelangjun malongari araratum akar I tekelangjun malongari cekso langso LP School pathu aklamalong Football ke pathu aphan akinang sot kithir thipen football goalpost ke long pathak man ke do Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso aphan lapen Dokmoka Municipal Board along Ward Commissioner Sarlongki Tiso lapen Vice Chairperson Rebecca Ingtipi atuma phan malongari arat lapen ke pathu aning ke hangvik arat atuma hinpen kachuru pajirpon Pinpur me bangso pathu aklamalong penangan aningkana prang Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso hinpen football pathu aklam selam piponsi aningkan vangta football ke pathu pen ke danglok ason ke pathu apor pen ke pathu padopon bom wang bomlo lapen ke pathu ke charli atuma bangke bangso pathu aklamalong ani wang setami pathu bom bonta bangso pathu aklamalong football goalpost bang ke thirthip kavya jok akisung dokoklo Lasi bangso lam the puthak korkan TMAC mate man ke do Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso phan chingki che thandam thupen tongsikot pen Dokmoka Municipal Board Ward Commissioner Salongki Tiso pen Vice Chairperson Rebecca Ingtipi atum bangso pathu aklamalong football goalpost policy kithir thipen ke sompidam kache theklong apot tekelangjun malongari arat ke pathu aning kache parong pen kachurolam thi chepaklang pon kecali pathu aklamalong itum jeng long pi pen me weng leng an patan itu malongri la so hawar aphan so pathu aklamalong nitum ke pathuar hodai aning kanwang tami da ke pathu ki biwer sojok pen nitum phan permanent post nitum phana pilo so permanent post nitum aphan na pi nitum non ke do bom Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Akhai Raju Tiso Sar Pantamani tum malongari arat hoy anpata dakni tum PS a President Secretary pencalon kapathu atum doan tamini tum alang phan juro par piklo ni tum phana so parmen apus tang pipon ajok an pas tami nitum local committee pen Shakti Kendro alang nitum phana cepaduk dum pen apot Shakti Kendro sar suni rohang phansam nitum ahin pen churopar pilo pasop ol bangal lalo nitum ajiding klui pen dadak malongari pathu klamalong nitum permanent la gol ki posawe tame ini thoma prang ni tum Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso phan ni tum proposal pi pen alangli ini thomong bong napali rock pen ni tum pini dadak gol ki pus tum ponong lo asi labang so puthak ni tum palongori arat lapen te kaduk awe ke pathu ko teng jeu tum hani tum celang ni tum ake hai Raju Tiso phan tum suri ka churu pajer lo Dongmuka pen Samsung Ingti Karbi Anglong Live